Hori paja paja Karbi phurkimo iphan ikehang. Ri paja paja alun ningkan 50 nangplengpo. Labangso alun CEM Doctor Tuliram Ronghang ta aning dokpik. Chandrakanta Terang henlo ahokpet alun sepo. Ri paja paja alun Sertalin kechok ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi talon. Ye Sertalin, laso ri paja paja, laso abang ilitum pethedung nangjipo. Lasi party dhorom chipupe pin abang la ningkan 5 angbong. Next ningkan 5 ke do-iklang apot, la council pensi talon do pu lagi. Karbi Anglong Autonomous Council pensi thedung. Ason Taralangso alongsi bhari akek ningkan 50 laso kechok, laso alun kechok, laso le ilitum talon pakanang lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake talon ponpo pusi neli pangdak ponlo. Taralangso along thedung akek semarsi ingthan ponpo. Elong kitap kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang si laso alam pangdak ponlo. Nonputa Karbi arat aning along kerengsap ri paja paja alun ningkan 50 nangplengpo. Lasi laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council atumsi talon ponpo pusi CEM ahin pen pangdak pon. Labangso alun henlo nonputa ovimi aphan khei kachinghon aning kethap thek alun. Laso ajoksi lunsepo Chandrakanta Terang kaiketa Karbi alun aphurkimo along ke athaksi si doverpo pusi pangdak pon. News Desk Report, Malong News. Ri paja paja Karbi phurkimo iphan ikehang.